Oko mbuya mono sana ne andue erongori yane ya 3000 ase eng'encho ye family. Mbuya mono sana. God is good and all the time. Huh? God is good and all the time. Eh, ntagete ritang'ani kabisa ase eng'encho yerire ndente ndente eng'ora yane ase efamily yoyominto omuga. Ah, na abanto ba Tabaka nabo na abanto ba Bogirango bonsi. Ntagete goteba pole momongwana oria na omongwana omoke orarire, lakini etogoteba ng'a ka kararire abana baye batenene ase ribaga riaye. Mogwancha boigo? Na inche buna omogabana oino ntagete goteba ng'a ki natekire responsibility ya abana baria omong'ina bw'omuga. Noa okore ekanti lakini abana ng'a basome. Igo rioka nari torainyore omuga bonge. Omuga agetwe risasi aaria goika ng'a notwarenge nere. Obeire nyagitari chionsi nonya mpaka echia moisonde chichiange nyagitari. Egento kandete mbaborie abanto baminto babogerango. Chiwodi arobaini na tano gusii engima ne chiwodi chiane. Ewodi ya Tabaka ogende goika ng'a Bogetenga, Getenga, eao bono ng'aki ekorokwa Chitaago, Moticho, chionsi echi ne chiwodi chiane. Naende mwang'akere chikura mwensi. Egasi mbwate yoka noyo okobakorera egasi. Mbasabe abanto baminto namasabo aino, amasabo aino naro aranyare kobua esegi eye ere motwe yaito. Onye tari amasabo aino, kanga ebinto ebinge biasarekire bosongo iga. Bosongo enachete nkanyora echafugete. Nachire gosuma obochao bore ororo, tinkomanya gose nimbokore. Tinkobokora rero, nonya mbaria bande nasoete nabarabwo eserikari ime, abande nasoete bare abaibi bobe. Omanyete riria twengoteba ng'a nyarebe nomoibi orenge, kumbe inche baria nasoete nabarabwo, abande ebarengeretie ng'a eki bakoba abaibi kobua baria bande. Lakini tindi komiemia kera nonya tindi kobi enkorigereria abanto aba amaiso ase amaiso. Abanto baito mpaka nonya nembasare etarenge ororo, chibesa echi nese emebuko y'abanto chiaye ngosoa.